Kesalahan menu makanan ini bisa bikin batuk susah reda. Saat kamu batuk, sebaiknya pilih makanan yang aman dikonsumsi, jangan pilih makanan ini. Makanan tekstur keras, misalnya kacang goreng atau kerupuk, makanan ini bisa membuat tenggorokan iritasi. Makanan yang terlalu asin juga bisa mengiritasi tenggorokan. Makanan pedas, kandungan capsaicin dalam cabai bisa mengiritasi tenggorokan. Gorengan, minyak bisa memicu rasa gatal di tenggorokan dan teksturnya yang kasar bisa mengiritasi tenggorokan, terutama pada batuk kering. Kalau kamu pengen batuk segera reda, jangan salah pilih menu makanan dan selalu minum Madu Flybe. Yuk segera beli Madu Flybe di sini dan redakan batukmu.